Okay. Hello, my Minglawa. So, today is scratch for no clear to clear cabanity yard is what Shinny Lavani. So, chow nip to simply no this scratch. So, I tell it don't yard or my general doesn't die to not only no. So, surprise late to cool, didn't anything and that surprise cool costume to cool tear, no costume to cool custom might go and love it tear, you or 10 page, no. I wrote a little less of Darrow. Therefore, surprise pit, I will not discresh it. I don't know the scratch yet, therefore, surprise the character, they will not the second, you know, the lilac, no. I wrote is crash ma. Total simple, no? General Gurai, this all we are. I don't know choose surprise. So Gurai swell, I general of the G tape, Mado, no? Hello, general, the surprise to cool, be any ablo lowly. I my go bone tail is sprite pit, no? Character. So I wrote general laws a choose sprite cool, general, laws a costume of a tatevi, yaba. Our costumes or tima every walking pose piano costume and the cushy less or costume legal she a legal a mere young jammin to a lunch out the ponali this cream up for valley mention on one mouth in piava. No, hello, general, a mere young to you second alike a mere young general lunch out the ponali yard, no? So, Daga general animation at the border of the frame lady who sat watching a general look shining upon yard. The near general Yoshin was a felony who sat to have your marty to yard at the hole, no? Taro that fell in the Chechens is where the war alone. Yeah, general Dima, so every year walking machine, every jumping machine, no? A general a walking or she be jumping balloon machine around, so I jumping into a general low, no? Jumping to a low mess or general jumping so general lunch out in a pool of kitchen of each and of them. So jumping low channels and general detail at the home, no? Jumping coney a bone and poison at the also born general you like a jade bone, no, you have not the you Gagai Kona, so no Gagai Kona, no general the daily cone and the wall is already dead bone. You like your right click on the left click in the you later, no? Mouse card, baby, left click or land you linear, you have right click, left click, right click, duplicate, or copy war, no? Nakulo. So duplicate go left click in the you later. Or a law procedure, left click, the gone to look a so let be right click, being duplicate, so left click, maybe like I don't. General every walking tea look the matter. I general every walking away jamming away general jaded may be like what the costume name general eat the gallo to who's the costume prima and the name in a no or the e be like your general and the editing lotion editing of Pamo conebonally powder general editing lotion at so detail that I should like Ibiza Peme or not Maluria by nature of Pechime so I general the nearly chedgy and that you a lady screw value swear being the usually you tire usually left click use left click P your general Malusian and binding pia like left click P more generally look pia like no so the Luya no I don't know the teacher of Chechen as I know the teachers of Chapel no so the teacher Charlie shall be able to round. I might redo and do really power. I know the gallo general I'm looking so the redo and do really general mother as well be a logilia generally check the binding general Chechen or no general clearly the chat navy of Chatley hour there are laws that are general chat that EVs and chat or no generally in a lay hour and I see body the celebrity you go on the little later. The Dali of Share young general P.I.G. So Yanni only boy in the bar. You check so Yanni only a Maconable
không này bỏ nhá so áp lực bùng này lấy bỏ trên này đó cho nó để liều phê lại ok thì lâu rồi nó cho nó xem video user ấy rồi cho nó quên đi chỉ mà ở đi vào mà nó miền nhà rồi đi lưu bùng liều yes rồi cho nó rồi bà lâu đã lấy rồi costume được khu của Kukurai xoay lưu lấy ya đấy Kukurai đi costume này editing lâu đấy nó thì mà xem cho nó rồi đi douche này reshape nó reshape rồi cho nó mà đã liều xoay sang nào rồi nó cho nó lo gì mình lâu bảo nó so cụ chạy đã đi này dòng này lấy phi lấy ya đấy so flip over đi ba cho nó suy ra nó về này nhà này biến béo này thôi so flip so đó là every year's time nó every year's time ya đó thì cho nó cố gắng biến đó này so cố mà so cho nó là jump số ra đi cho nó bỏ gì này bỏ ai được jump mà bỏ cái mà cho nó là events nó events là phiền phiền nó thì phiền phiền mà đã lâu mấy rồi cho nó events của thì events này thôi mà thì events của đuổi lâu được full lâu mấy nó sorry thì events của đuổi cho nó mà cho nó đi vào left click lên này duy lại đâu nó events là phiền phiền nó thì đặc khu này lại đã phiền mấy rồi đó nó events rồi bọn anh thì mà đi vào này sao mấy rồi tập hợp nó đã rồi so speed vào này rồi tập phone này tụi đấy keyboard của speed vào nó rồi cho nó right arrow của này bà lâu lâu này rồi cho nó motion lâu lâu mấy rồi đó cho motion blow left click này đấy vào motion này rồi cho nó lo sẽ cho nó change edge luôn vậy cho nó giữ lại mấy change edge không bị motion ở lâu lâu vậy change edge ở lâu lâu bị rồi cho nó bà lâu mà rồi looks tôi miền lắc nào lại béo mấy có lúc béo mà rồi next costume rồi bị cho nó béo mấyနောက်ထပ် costume တွေကိုပြောင်းသွားမယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ် costume ကိုပြောင်းမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီအလုပ်ကလေးလောက်တာမှန်လားဆိုပြီးကျွန်တော် right arrow လေးနှိပ်ကြည့်မယ် next costume လေးတွေကိုပြောင်းတယ်ပေါ့နော်သူလမ်းလျှောက်တယ်ပြီးရင်ရက်တယ်လမ်းလျှောက်တယ်ပြီးရင်ရက်တယ်ပေါ့နော်ဒီအခြေအနေလေးကိုလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကတော့အရင်ဗီဒီယိုမှာဘယ်ပြန်ညာပြန်နေလဲဆိုဟိုညာဘက်ကိုနှိပ်လိုက်ဘယ်ဘက်ကိုဘယ်ဘက် arrow ကိုနှိပ်ရင်လဲဘယ်ဘက်ကိုပြန်လာမယ်ညာဘက်ဆိုလဲရှေ့ဆက်သွားမယ်ဘယ်ဘက်ဆိုနောက်ပြန်လှည့်ပြီးလာမယ်ဆိုတာကိုပြောပြပြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဗီဒီယိုမှာတော့အဲ့ဒါမပြောတော့ပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုဒီ events ကိုပဲကျွန်တော် jump ပြမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကတော့ right arrow မဟုတ်ဘူး up arrow ကိုနှိပ်ရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မှာလဲဆိုတော့chain ကျွန်တော် motion ပဲအရွေ့ပြောင်းမယ်ဘာကိုပြောင်းမလဲဆိုတော့ chain by y ပေါ့ကျွန်တော် y ကိုပြောင်းမယ် y ကိုရွှေ့လိုက်နော် y ကိုရွှေ့ပြီးဘာလုပ်မှာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် y ကိုရွှေ့လိုက်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် y ကိုရွှေ့လိုက်တော့အပေါ်တက်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီသဘောတရားပေါ့ y ကိုရွှေ့လိုက်မယ်ဆိုပြီးကျွန်တော်လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် chain by y ကိုရွှေ့လိုက်တယ် y ကိုရွှေ့ပြီးကျွန်တော် looks တွင်ပြင်လက္ခဏာ chain မယ်ပေါ့နော်တွင်ပြင်လက္ခဏာ chain မယ်ဆိုဘာ chain မှာတော့ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုတော့costume တစ်ခုကိုဖွင့်မယ်ပေါ့နော် costume ဆိုဝတ်စုံတစ်ခုဖွင့်မယ် frame တစ်ခုကိုဖွင့်မယ်တနည်းအားဖြင့်ဓာတ်ပုံတစ်ခုကိုဖွင့်မယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုပဲပြောပေါ့နော်အဓိပ္ပာယ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဆိုတော့ filling အနေနဲ့ပြောမယ်ဆို filling တစ်ချက်ကိုဖွင့်မယ်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော် looks ကိုတွားဖို့လိုတယ် sorry ကျွန်တော် looks ကိုတွားပြီးတော့ကျွန်တော် next costume next costume မှာ switch costume 2ဆိုပြီးအတိအကျဖွင့်လို့ရသေးတယ်ဘယ် costume ကိုဖွင့်မှာတော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တာကD2 ဖြစ်နေတယ်เนาะကျွန်တော် E လို့ပြီးခဲ့တာမအောင်မြင် D2 နဲ့ပဲ loss ဖြစ်နေအဲ့တော့ costume တရားကိုဖွင့်တယ်ပေါ့เนาะဒီမှာဆိုရင် D2 ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ဒီ D2 ကိုဖွင့်မယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီ costume ကိုကျွန်တော်ဖွင့်မယ်အဲ့တော့ဆိုလိုတာကဒီမှာဒီခြေနေတာ walking တစ်ချက်နှိပ်လိုက်တဲ့အတွက် next costume ဖွင့်တယ်ဒီမှာတော့ switch costume ဒီ up arrow နှိပ်ရင်เนาะဒီ costume ကိုဖွင့်ပေးတယ်ဒီအခြေအနေလေးကိုသူအလုပ်လုပ်မယ်ပေါ့အဲ့တော့ motion ကကျွန်တော်ခုံပြီးတော့ပြန်ကြအောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ကြတဲ့ပုံစံလေးကိုကျွန်တော်ရေးလိုက်ပါတော့ခုံပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ကြမယ်ဆိုတော့ -10 ပြန်ကြပေးလိုက်ဆိုတော့ခုံပြီးပြန်ကြအဲ့တော့ကျွန်တော်ခုံပြပြန်ကြတာမြန်လွန်းတဲ့အတွက်ကျွန်တော်မတိလိုက်ဘူး okay ကျွန်တော်အဲ့တော့ကျွန်တော် wait ကိုတွားမယ် wait 1 second ပြီးရင်ကျွန်တော်ပြန်ကြမယ်ဆိုလိုတာကဟုတ်ပြီ1 second ပြီးမှပြန်ကြ1 second ဆိုကြာလွန်းနေအဲ့တော့ကျွန်တော် 0.3 second ဒီလိုမျိုးလေးတွေကျွန်တော်တို့က programming logic နဲ့တွားတာပေါ့နော်ဆိုတော့
ဒါဆိုရင်မစိုးဘူးเนาะဒါခုံလိုက်ရင်ပြန်ကြအဲ့တော့မှကျွန်တော်တို့ကခုံလိုက်ရင်ကွေးပြီးတော့မှခုံမယ်ဆိုရင်ကိုယ်ကွေးတဲ့ပုံစံလေး costume လေးကိုထပ်ထည့်ပါเนาะအဲ့ဒီဟာကိုခုံမယ်ဆိုရင်ကွေးပြီးရင်ဘယ်ဟာကိုဖွင့်မယ်ဘယ်ဟာကိုဖွင့်မယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီအခြေအနေလေးကိုတွားမယ်အဲ့ right arrow ကျွန်တော်နှိပ်လိုက်တယ်ဒီအခြေအနေလေးရတယ်နောက်တစ်ချက်ထပ်နှိပ်တယ်ဒီအခြေအနေလေးရတယ်ဆိုတော့အဲ့မှကျွန်တော်ကဒီအခြေအနေလေးမှာကျွန်တော်ခုံလိုက်တယ်ဒီလိုရမယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဓိကပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာကတော့ costume ကိုကိုယ်တိုင် customize လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အလွယ်ကူဆုံးကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီ costume နဲ့အနည်းဆက်ဆုံးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ costume right click ထောက်မယ်ပြီးရင် left click duplicate လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကတော့အလွယ်ဆုံးပေါ့ဆိုတော့ဒါကတော့ဒီလိုထည့်သွားလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ walking ပုံစံ animation လမ်းလျှောက်တဲ့ပုံစံပေါ်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကဒီ costume တနည်းအားဖြင့်ဒီ film ချက်တနည်းအားဖြင့်ဒီဓာတ်ပုံချက်တွေကိုအမြန်ပြောင်းသွားတာကြောင့်မို့လို့ဒီလိုမျိုးရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ animation လှုပ်ရှားနေတဲ့ဓာတ်ပုံလှုပ်ရှားနေတဲ့ video ပုံစံရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ဒီသင်ခန်းစာရဲ့တကယ် main point ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ costume ကို duplicate လုပ်ပြီး editing လုပ်လို့ရတဲ့အကြောင်းကိုပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အားလုံးနားလည်မယ်လို့တော့ညွှန်လင်းပါတယ်နောက် video တွေအတွက်ကိုယ့်ရဲ့တူလေးတွေတူမလေးတွေတကယ်ချင်းကလေးကြည့်နေတဲ့ data မီလေးရှင်ကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့အတူတူအပြန်အဆိုင်လေ့လာလို့ရအောင် like and subscribe share လေးလုပ်ထားရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်